A fapa ngaihchun a kan pe siangtu, a kan dawtu, kan biakmi kan Pathian cu a min thangṭhat in um ko seh. Nihin ah hin dawtmi nu le pa, u le nau, fale vialte nan hmaiah dir in Pathian thawngṭha chimnak caanṭha ka hmuh caah ka lawm tuk hringhran. Thlakhat chung kan khualtlawnnak ah kan um kan khualtlawn chung vialte thla nan kan campiak i Pathian zaangfahnak in dam le lawm tein nan sin kan rak phan ṭhan kho. Nihin hmunkhat te ah hiti Bawipa kan thangṭhat ṭi hi a sunglawi tukin ka thei i kan senior pastor nih a chim tawnmi ICBC i pumh tluk cu um hlah a ti tawnmi kha a si. Vawlei cungah hin mah le inn te le mah le Khrihfabu te um le Pathian thangṭhat tluk i a sunglawimi hi a um ti lo. I ka hei ruahmi cu keimah zong hi e mah hihi ka inn ka timi taktak hi hika US thiphe si cang ko hi ti khi ka lung a hung um e. Elo ka hngal na riangmang in ka tlau cuahmah cang ko hi ta ti khi ka lung zong khin a um ngai. Nihin Pathian kan thangṭhatnak a sunglawi tuk in ka thei. Ka diriam tuk. Praise and worship kan sak lio caan ah siseh, solo an kan sakpiak le choir an kan sakpiak caan le zapi hla kan remh caan ah siseh, ka diriam tuk. Solo sami ah khan a suinu kha caan sau nawn caan a kan hman piak ti lo hnu tuzing ah caan hun kan hman piak ṭhan tikah kei pumpak zong ka thinlung chungah hmual a ngei ngai. Amah zong Pathian nih thluachuah pe chin ko seh ti khi ka thinlung chungin thla ka cam. Cun kan fapa Thangthang nih hla kan sakpiak hla kan sakpiaktu kha Australia i Reverend James Tinkung fapa a si. College in degree a la cangmi a si. Ka theihnak ah cun an Khrihfabu nih nang cu Reverend Nawl Tling i tupa na si, na pa zong Pathian rianṭuantu si, Bible sianginn zong kan kai piak law tiah a len zong an len tiah ka theih i amah nih zeitindah a leh hna cu ka thei lo nain hmai le kar hlannak zong Pathian nih thluachuah pe chin ko seh, a rian thiang ṭuan ding ah ti zong kha hika te hin duhsaknak vun chim zong ka duh fawn. Nihin ah chim dingin kaa tinhmi tlangtar bantuk ah ka hun tarmi cu a hrin caan kha a phan timi hi si lai. Luka thawngṭha ngan pahnih a hme pali in pasarih tiang ka vun rel lai. Joseph cu Galilee ram i Nazareth khua in Judea ram i Bethlehem khua an timi Siangpahrang David chuahnak khua ah khan a kal. Joseph kha khika i a kalnak cu amah kha David hrinsor a si caah a si. Cun min thlak awk i a kal lio ah khan a hammi Mary kha a sinah aa kalpi. A ni thla kha a tling dengmang i khika i an um lio ah khan a hrin caan kha a phan. Fapate kha a hrin i cucu a fater a si. Puan in a zual i caw rawl einak kuang chungah khan a thlim. Riahnak khualbuk ah khan an caah hmun a um lo. A pahnihnak ah Mathai thawngṭha a ngan pahnih a hme 13 zawn te kha vun rel chap ka duh. Annih an kal hnuah Bawipa vancungmi pakhat cu Joseph sinah khan a mang ah a lang i, "Tho law, ngakchia le a nu kha i kalpi hna law, Izipt ram ah va zam u. Cun chuak cang u, kan ti hna hlan tiang cuka ah cun va um u. Herod nih ngakchia hi thah awkah a kawl lai," tiah a ti. Pathian biathiang kan relmi kan dihlak ca Pathian nih thar in thluachuahnak kan pek ko seh. Amen. Galati a ngan pali a hme pali kan rel ah zeitindah kan hmu tiah cun, sihmanhsehlaw caan cu a hung phak tikah. Pathian nih a fapa kha a run thlah ti a si. I Good News Translation ahcun when the right time finally came, God sent his own son ti a si. Cun English version pakhat ahcun when the time of fullness had come ti khi a si. A donghnak ah caan rem a hung phan i Pathian nih a fapa cu a run thlah ti khi a si. A donghnak ah caan rem Pathian nih a rem a ti caan a hung cu i cuticun a fapa te cu hi vawlei cungah hin vawlei khamhtu dingah a run thlah a si cu. Zeizong vialte nih hin caan an ngeih cio tiah Pathian bia nih a kan chimh i cu chungah cun Bawi Jesuh Khrih zong hi vawlei cung i a hung chuah hi a caan te kha a si. Pathian nih a rem a ti caan te kha a rak si. Hi kong hi thawngṭha zong an chim cio i zei khi dah a caan a rem caan te cu a si hnga ti kha an hun hrilhfiah cio tikah a tlangpi in an chim tawnmi cu a pakhatnak cu Judah mi hna hi Rom nih a rak uk hna lio caan a si tikah hin Judah thinlung ah hin khamhtu Messiah an orh caan hi a fah tuk lio te hi a hung si ti si. Judah mi thinlung ah hin ready tuk kha rak si cang. A pahnihnak cu Rom siangpahrang nih hin vawleicung ram vialte a rak pen lio caan a si i a penmi ram vialte kha dai tein a rak uk khawh lio caan a si i tlunkalnak lam le sul vialte zong a ṭhat tuk lio caan a si. Minung pakhat le pakhat ram pakhat le pakhat i pehtlaih i a ṭhat lio caan te kha a si. A pathumnak cu cu Rom siangpahrang pennak chungah cun Greek nunphung le Greek holh hi vawleicung ram kip ah hun hman bik caan a si i vawlei mi vialte common language ah hin Greek holh hi a hung cang i cuticun Biakam Thar zong hi Greek holh in hun ṭial a si i holh i cin caan a hung si ti si. A palinak a ruang cu hi lio caan ah hin siasal biaknak a phunphun biaknak a phunphun kan hei ti lai. Greek philosophy le science a hung ṭhan lio si tikah hihi cu zoh a um lo hi cu a si khomi a si lai lo tiin cuka lio caan i biaknak phunphun pawl milem biaknak phunphun le nika le thlapa rak biak lio caan mi thinlung chungah lunghrinhnak a hung um caan te kha a si. Biaknak taktak an kawl lio caan te zong kha a si. Cun cu lio ah biaknak pakhat a hung chuak ngaimi cu thisen luanh lawng hin sual ngaihthiam khawhnak raithawinak a um timi raithawinak biaknak phung hi a hung um ngai. Cu lio caan i Jesuh hung chuah tikah hin Jesuh Khrih nih vailam cung i misual kan ca i rai a thawinak thawngṭha hun theih tikah hin thinlung chungah hin a lut kho ngai ee an ti. Cucaah cun hi vialte ruah tikah hin when the time of fullness had come timi Pathian nih caan a rem a hun ti lio caan a hung phanh tikah timi te hi a sullam hi a si ee tiah an ti. Mah cucu si dawh ngai khi a si. Nihin ah hin a bikin thawngṭha pahnih Jesuh Khrih a chuahnak kong a kan chimtu hna Luka thawngṭha nih a chimmi le Matthai thawngṭha nih a chimmi hmanthlak pahnih hun cuai chun in nihin ah hin hun chim ka duh. A pakhatnak cu Luka thawngṭha nih a chimmi hin ka hun thawk hmanh lai. Luka thawngṭha nih Jesuh Khrih a hung chuahnak kong a hun ṭial tikah hin thinlung hi a dai tuk. Zeizong vialte hi a rem dih. Khi caan ah siangpahrang Augustus nih nawlbia a chuah i Tuan deuh khun chim bantuk khan Rom siangpahrang Augustus nih a uk lio a si i ram chung a ummi vialte milu relnak caah khan nan min nan thla dih lai ee tiah a ti lio caan a si. Ram a hung daih lio caan te, uknak aa nin can lio caan te kha a si. Syria ram hi lio caan ah hin hi mulrual lio caan ah hin Quirinius cu Syria ram uktu a rak si. Siangpahrang Rom, Rom siangpahrang nih khan vawleipi a vun pen i cu ahcun Syria ram a pentu hi Quirinius a rak si i cu Quirinius nih a penmi Syria ram i a tangah hin Judea peng a rak um i cu Judea ram cu atu i Israel kan timi Judah kan timi Jesuh Khrih a chuahnak cu a hung si. Zeizong vialte ningcang tein a hun kal lio te khi mitthlam ah khan hong chuak ngai. Cu lio te ah cun milu rel dingah Nazareth khua i ummi Joseph le an nu Mary cu David khua Bethlehem khua milu rel dingah an rak kal i cu zawn te cu David khua cu hlan lio i Biakam hlun lio ah Judah siangpahrang cu David khua a chuak lai ti a rak timi te zong kha a hong tlin caan te kha hong si tikah hin zeizong vialte a hong rem tuk, a hong dai tuk. Cuka hmun ah cun Bawi Jesuh cu a hong chuak. A hong chuah caan a hong phan a nu nih a hun hrin i cawrawl einak kuang te ah an thlim ti kha kan Hi Luka nih hin Jesuh Khrih a chuahnak kong a hmanthlak a vun kan hmuhsak tikah hin zei hi dah a lawh tiah cun kan khua le kan ram kan chuahsemnak khua i thawngpang dai te nuam tein dam le lawm tein innchungkhar khar khua an rak sak ṭi lio hna caan Kum khat chung tluang tein khual kan tlawng, rian kan ṭuan, rawl kan ṭuan kum a voi Christmas a hong phan. Phaizawng an par, Christmas par an hong par. Sunglawi tein caan kan rak tuah bantuk he khan aa lo. Asiloah nihin i America ram i kan um lio bantuk te hin aa lo tuk. Pathian zaangfahnak in America ram cu ram dai a si khawh ning le nihin ah hin khoika ram hmanh nih a kan tuk lai i khoika hmanh nih a rak kan chim lai i harnak kan tong lai ti ruat lo tein thinthi tein hnangam tein kan hei um khawh ning zalong tein kan hei um khawh ning nuam tein kan hei um khawh ning Nuam tein Christmas kan hung phan i Christmas kong kan hun ceih khawh ning le kan i timhtuah khawh ning hei ruat hmanh u. Tukum chung hna midterm election hna nuam ngai in hei tuah hei si khawh ning te hna. America ram i atu kan um lio bantuk te hnangam te lungdai te Christmas kan tuah caan hei aa lo. I asinain hika zawn te ah hin pakhat te a ummi cu cutluk i a dai lio caan a nuamh lio caan te ahcun khualriahnak khualbuk ah khan an cah hmun a um lo timi te kha a hung um. Zeizong vialte hi a dai dih, a rem dih ko, thawng a dai dih ko nain Jesuh caah cun caan rem a rak si lem lo. Inn hmanh ah a rak si lo, khual a tlawnnak ah a si. Khual an tlawnnak hmanh ah cun khual riah buk ah hmunhma an ngei lo i cu tu te cun a hong chuak i cawrawl einak kuang te ah khan thlin a hong si. Hi nih hin a kan cawnpiak ko rua tiah ka ruahmi cu nihin hi Christmas kan hman ning te kan lung a daih ning le kan hna ngam ning le kan paw Pathian zaangfah a khim ning kan khuasi ah thillum kan ngeih i inn lum te ah motor tha te ah kan ṭhu i kan tlung kan kal i hnangam tein rian kan ṭuan i lungdai tein sianginn kan kai i cuti te cun khua kan sak lio caan te hi aa lo ko rua ka ti. Hi hnangam lio caan te ah hin naute Jesuh cu a hung chuak i tlun inn a tong lo. Mah hi kan caah hin ralrin petu a si ko rua ti hi ka ruat ngaite. Pathian nih hin minung hi kan dawt zia le kan ca i a ṭha bik in khua a khan zia hi ruah tikah hin a lam kip in a lang. Naite Lawngtlai kan kal lio ah kan caam chungah Reverend Dr. Hla Aung nih a ṭialmi a cauk God's Providence in Nature timi a ka ṭhenh i mah te cu ka rak i tlunpi i Delhi airport ah vanlawng kan hngah chungah ka rel. Cu chungah chapter 1 a ṭialmi theihtlei ngai te ah tawi tein vun hrawm kan duhmi hna a um. Pathian nih hin nunnak a ngeimi hna, a fale hna kan ca i khua rak khan zia lai, kan umnak hnga dingah, kan chuahnak hnga dingah zeitluk in dah vawlei hi a rak timhtuah timi te khi khi kong te khi ka thinlung chungah a ka chuahter ngai. Vawlei sernak kong a si i kan vawlei nih hin nika hi a vel cu mu. Vawlei hi planet pakhat a si cu. Vawlei nika a veltu hi cu pakua, planet pakua um i hi chungah hin nika zong a um ve. Nika le vawlei hi kilometer 150 in aa hlat. I nika le vawlei hi aa hlat neih hi a za bak ti a si ti si. Nika hi vawlei hi atu i nika hi aa hlatnak hin i neih deuh si law kan umnak vawlei hi nunnak caah ṭih a nung hnga ti si. A rak kang dih kho hnga ti. Venus hi vawlei nakin kilometer 42 million 42 a va naih deuh i cuka hmun ah cun nunnak a um kho lo, minung an um kho lo. Carbon dioxide tam tuk a chuak i nunnak aa ser kho lo. Cun vawlei hi atu kan umnak ri hin nika he i hlat deuh sehlaw a ki tuk hnga i nunnak aa ser kho hnga lo. Kan nung kho hnga lo. Hi bantuk hin kan tlongleng kho hnga lo ti si. Vawlei nakin nika he kilometer million 78 a hlatmi Mars ahcun atu tiang hi nunnak aa siam kho lo. Cucaah cun Pathian nih vawlei a rak ser tik zongah hin nika he aa hlat naihnak ah hin a za bak te a rak chiah ti kha si. Cu lawng si loin vawlei a hmet ngan zong hi a za bak te Pathian nih a rak ser ti si cu. Atu i vawlei nak hin rak hme deuh si law asilole thlapa tia hrawng te hi rak si seh law vawlei dat timi gravity gravity a ngeihmi hi a tlawm tuk hnga i hi gravity a tlawm tuk ahcun vawlei caah kaa dang in a rak chuak kho hnga dingmi a ral harnak ṭihnak ki ral tampi kha a za in aa kham kho hnga lo ti. Cucaah cun a size zong hi a za bak te khi si. Pathian nih hin vawlei hi thli kan ti lai maw puan in thap thum in a tuam ti si. Thap li in a tuam ti si. I vawlei in kilometer kilometer 8 in 10 aa neihnak bik khi troposphere ti si i cuka i a tuamtu thli le thil sining nih hin nihin i vawlei i kan herhmi weather ni le caan vialte ruah surnak ni tlannak khuasihnak khuadawmnak vialte a chuahpi. Cu nih cun a kan cawm. Cun a hun changtu a tuamtu cu stratosphere ti si. Cucu kilometer pahra in 50 kar hrawng ah khin a si. Cuka cun a hlei in ozone timi gas oxygen gas phunthum in aa tuammi nih vawlei hi a tuam i mah cucu nika in a rami niceu nih a chuahpimi minung nunnak ca ṭihnung a singmi harnak kan pe khotu ding zawtnak a chuahpi khotu ding nilin kha cu nih cun a kham. A kham i cu ruangah cun ni a hung tlan tikah hin kan taksa hin nitlang nih hin cancer a chuahter lonak hi a si ti si. Ni cu a tlang ko nain. Cun thingthei hangrah vialte zong khi ni nih a vun tlanh ko nain a rawh dih lonak cu cu ozone nih cun a tuam caah. Pathian nih vawlei hi a rak tuam. Puan bantuk te hin a hlawm i cuti te cun cuka ah cun nunnak hi a hun i semnak a si. Nangmah le keimah khua kan hun saknak hi a si. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah timi hi a minung a kan dawt tuk caah khan kan umnak hnga ding caan a rem tuk hin Pathian nih hin a rak kan chiahpiak zia kha khani khan a langhter rua tiah ka ruah i cucaah cun mah cu kong te cu theihtlei ah hin vun chim ka duh. Sihmanhsehlaw a fapa taktak a hung phanh tikah hin tlun inn rep a ngei lo. Conglawmhtu reprai a ngei lo. Mah cucu Pathian nih a rem a ti ko. Pathian nih a rem a ti cang hnu ahcun a fapa caah khan hmunhma rem lo in a si caan zongah tlun a ngeih lo caan zongah zan i aa hngelh khawh lo caan zongah khan Pathian nih a rem a ti ahcun a rem kha si ko. Mi caah nung dingin Jesuh Khrih hong phanh tikah Jesuh Khrih nun nih a kan cawnpiakmi cu mah kha si u le nau hna. Pathian nih a rem a ti ahcun midang ca a rem a ti ahcun nangmah caah keimah caah a rem lomi caan a hung chuah zongah zan i hawi dang an i hngilh lio caan i hngilh khawh lo kan um lio caan zongah Pathian nih a rem a ti si ahcun a remnak te kha a rak um ko. Pathian nih a rem a ti ko lai dawk ti kha ruah ding si ko ti khi ka thinlung a um ngai. Ima cucu Luka thawngṭha nih a kan chimhmi cu vung siseh ta seh law Mathai nih a kan chimhmi zawn te hi vun chim ṭhan ka duh. Mathai a ngan pahnih kan hun rel ahcun zei kong dah kan hmu kan ti si ahcun Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua ah siangpahrang Herod bawi a si lio ah khan a chuak. Herod kong hi tlawmpal te vun chim ta ka duh. Herod hi a chuahkehnak taktak cu Esau hrin, Esau phun, Idumian miphun a si ti. Kan Bible ca chungah Judah siangpahrang cu David ci ruang si ding in a kan cawnpiak nain Herod cu David ci ruang a si lo. Judah tefa a si lo. Zeitin le zeitin rik hramhram in siangpahrang a hung cang i siangpahrang lakah chiakha bik ah a hun i cang i cucaah cun Augustus siangpahrang pa nih a timi cu Herod chungkhar i hong chuahnak cun a vokpi hong chuah hmanh hi a ṭha deuh hnga, a chan a sau deuh hnga tiah a ti ti si. Amah pennak a uknak a fehnak hnga ding caah cun a nupi zong a rak thah i a fale pahnih zong a thah hna i a unau zong a thah hna i cuticun amah a dirhmun a fehnak hnga ding caah cun zei paoh a rak tuah ngamtu siangpahrang a si. Cu lio caan te ah cun Jesuh cu a hung chuak. Jesuh a chuahnak Judah siangpahrang a chuahnak hmelchunhnak van arfi nichuahlei arfi a hung chuak i Nichuahlei mifim hna nih cu arfi cu an rak zulh i an ra i Jerusalem an phan i Herod sin an hung phanh tikah Herod nih a timi hna cu e tlangbawi pawl le phungbia cawnpiaktu nih zeitindah an ti hnga vun zoh tuah u an ti. Bethlehem ah chuak lai ti kha a si. Asiahcun Bethlehem ah va kal u law va hlat u. Nan va hmuh tikah rak kir u law rak ka chim u law kei zong nih ka va kal lai ka biak ve lai tiah a ti. Herod siangpahrang pa cu awlokchong in a um. A mi hna zong awlokchong in an um. E mifim hna nih naute Jesuh an ton hnuah Herod lei in kir ti hlah u, lamdang in kir u tiah an mang ah Pathian nih a chimh hna caah Herod sin an kir ti lo. Cu tikah Herod cu a thin a hong ciammam i an ka hlen cang mu. A tuak a tuak a tuak ni thla a tuak i e kum hnih tang a si ko lai tiah a vun tuak i Bethlehem khua le a pawngkam ummi hna chungah naupa a simi paohpaoh kum hnih tang nan thah dih hna lai ti order a chuah. Cu order a chuah lai te ahcun zan Joseph a mang ah Bawipa nih a run chimh i kha tho law ngakchia le a nu hi Egypt ram ah zampi hna. Zeicahtiah Herod nih thah a timh cang. Cuticun Jesuh le a nu cu Joseph nih a rak zampi hna. Herod nawl chuah bang cun Bethlehem khua le a pawngkam hna i pa ngakchia vialte cu vainam in an sawh hna. An hngawng an cik hna, an paw in fei an chunh hna, an thah dih hna. Cucaah cun cuticun profet Jeremiah nih a rak chimmi cu a hung tling. A chimmi cu Ramah khua chungah thawng a thang. Cu thawng cu ṭahnak le ainak thawng a si. Rachel nih a fale cu a ṭah hna. An dihlak in an thih dih caah a ṭep lengmang ko i ngamh khawh a si lo tiah Baibal nih a kan chim. Matthai nih Jesuh Khrih a chuahnak kong hun chim tikah hin thisen aa neh. Ṭahnak in a khat. Thinhunnak in a khat. Ziarngaihnak chuahnak in a khat. Huatnak in a khat. Ṭihnak in a khat. Bloody Christmas ti awk tluk khi si. Cutluk i thisen aa nehmi caan, thihnak caan, thahnak caan, i huatnak caan ahcun Jesuh Khrih a hung chuak ko. Luka nih a chimmi le Matthai chuah nih a chimmi ka vun cuai chan, ka vun cuai chun tikah hin e Matthai nih a kan chimhmi hi nihin kan semnak ram kan Chinram le Kawlram ah a cang cuahmah mi caan pei a phanh hi. Khrihfabu min tein Siangsiangpa le Vanro nu le Ena he tiah kan miphun kan nu le kan pa kan u le kan nau hna ral ruangah harnak a tongmi hna mit tein va zoh i va tlawn dingah kan i thawh i thlakhat chung kan va rau. Hi chungah hin harsa mi hna kan nu le kan pa kan u le kan nau hna minung tampi va ton khawhnak caan kan va ngei hna i a si khawh cun hmaizarh pumh dih ah hin kan tonmi tete Khrihfabu chungah vun in hrawm hna le report pek zong kan duh ko i caan a rem te hnga dik maw? Inn hin ah hin tlawmpal te vun chim ta kan tonmi kong he vun chim ta khi ka duh. A pakhatnak ah kan va hmuh khawh tawk hna ahcun kan miphun chung i minung tampi cu harnak an rak tuar ngaingai ko ti hi a si. A cheu cu an umnak inn le khua ngei ti loin an rak zaam. An khua mei in an duah dih, umnak an ngei ti lo. Um awk ṭha zong a si lo. A cheu cu ṭihphan ruangah an zaam. Lawngtlai district i refugee camp pakhat cu kan va leng i Matupi peng khua pakhat an si. An ning pin an rak zaam i an ning pin camp pakhat ah an um. An kan chimhnak ah an khua cu Kawl ralkap rallam an sernak sitcawng an kalnak lampi a si. Matupi le Paletwa kar a si caah an rat fatin te cu minung a ummi zong an kan thah, an kan kah. Saṭil a um kan ngeihmi zong an kah, an kan tlaih an ti. Cuka khua ahcun khua fate pakhat an si nain minung pahra thah a rak tongmi kha an si. Cu hna lakah nu pakhat te cu sayapa hi nu hi a fapa te kum 14 a ngeihchun te ralkap nih an kahmi a nu a si. A liang a liang in ka vun kuh. Hnemhnak bia ka chim kho lo. A cheu cu CDM an tuah i cuticun an rak zaam hna. A cheu cu lam a um ti lo an ti. Hriamnam an i tlaih i Kawl ralkap an doh cuahmah hna. Cuticun thingtam le ramtang ah hin tampi an refugee camp deuhdeuh le khua chung deuhdeuh kan kalnak paoh ah hin nu le pa le tar lawngte kan hmuh. Nu le pa tar ngakchia lawngte kan hmuh hna. Mino he hmuh awk an um lo. Ena hi mino ai-awn a rami a si. Kha mino kan hmu hna lo zeitin ti zong khi capo in ka ti. Mino cu a tam deuh cu ramtang ah an um ko. Asilole kutke bulmi hna an chiahnak hna, mitcawmi hna, hliam a khuaimi a tongmi hna an chiahnak hna hmun le an cawnghnak hna sizung ah an um hna. I kan tonmi hna chungah hin ralzam hna chungah hin a cheu cu ruahchannak an ngei ngai. A hleiin ramkhel lei upa pawl cun dothlennak ca rianṭuanmi upa pawl he kan i ton hna tikah hin vawlei sem vawlei ser hram thawk in Laimi caah cun atu tlukin silo kan Kawlram caah atu tlukin thlennak caah luatnak caah caan ṭha um ti lo. Atu bak hi caan ṭha bik si an ti ko. I cu chungah cheukhat nu le pa tar deuh tete khem i ummi le inn aa hlan ummi kan nu le kan pa hna cu khua he an ngai tuk cang, inn an ngai tuk cang. Kir lawng te hen duh. An mang zong ah hin cu an i menh phanh i chun zong ah hin cu kong lawng te cu an ruat ko. Sangau ah hin forest camp timi pakhat a um i kan va leng hna i cu ahcun Thlantlang in a rak zammi kan upa kan pa pakhat a dir i bia a chim. Pathian nih a kan dawt i ti le rawl cu kan ngei ko lai. Khika ram ṭha kan fale u le nau tampi nan um i nan kan cawm ko lai. Atu ah hin chim ka duh bikmi le thlacam cah kan duh bikmi hna pakhat te cu a ti. Atu thawk in hi ralzam i a ummi hna hi thi ti loin nungdam ten kan chuahsemnak khua te phan ta ko sih, kir dih ta ko sih ti kan duh bik ko ti. Nu le pa hna khua an ngei ti lo, umnak an ngei ti lo, an zaam fom cu ta. Sinain cu ka i thi le i phum kha an ruat kho lo. Kan va kalnak ah hin Bible cate kan rel, thlate kan cam. Cun laksawng tlawmpal tete Christmas laksawng tete khi chim tlak lo tete khi kan ṭhenh hna. An kan hmuh ahhin an i lawm. Kan khatang hin an kan zoh. Nan kan tlawn cu kan i lawm tuk an ti. An thinlung taktak he si ko lai ti khi ka ruat ngai. Mi van an hai tuk lio te khi si. I ram ṭhat lio i ram chungah siang cachim a rak chimmi hna pawl cawng sia siamah pawl tampi kha atu cu CDM an tuah cang i an phanhnak khua kip ah hin cachim ah an i cang ṭhan. Sibawi le nurse pawl zong ram ṭhat lio ah sizung le sekhan ṭhaṭha i a rak ṭuanmi hna kha an phanhnak khua lah kip ah khan mizaw an zohkhenh hna he tiah an cawlcang thluahmah. Kan ram chungah atu lio ah hin lahkhah ei daite zung i ṭhut le ṭuan khawh kha an si ko nain inn le lo um lonak lahkhah loin rianṭuan kha an i thim deuh. Sibawi te ka va hmuhtonmi hna pakhat hnih ka vun chim hmanh lai. Dr. Bawi Cin Ṭial cu Lawngtlai ah LEKB khi sizung ah sibawi a ṭuan. Mandalay ah specialist a si a minthang ngaimi Dr. Lian Chin cu atu hi Camp Victoria sibawi a ṭuan i nifatin te surgery a tuah. Mizaw tam tuk nih hin an panh cuahmah. Hakha i a rak ṭuanmi Dr. Cungpi cu atu hi Camp Victoria sizung ca le le Mizaw ca ti he Mizoram le herhnak kip ah hin chuk le cho a vak i ngandamnak lei sizung lei thilri kha hehchet a zal cuahmah. Delhi ah Dr. Pari cu sizung ah rian a ṭuannak khan aa din i Aizawl, Lawngtlai, Saiha damawk a ṭha ti lomi hna, a hlein kut ke a bulmi hna, an tan hna i an dam kho lomi hna, Delhi an rak phanhpimi hna pawl he tiah an pa he a bul tawl hna i chun le zan in rian ṭuan cuahmah ko. Pastor te tampi cu an phanhnak kip ah anmah zong ralzam an si ve na tein he tiah ralzam le ralzam Khrihfabu kha an dirkamh hna, rian an ṭuan cuahmah ko. Saiha ka phanh ah ka thinlung a ka suk ngaimi pakhat te cu ICBC kan mino chungin nu pakhat nih Saiha ah ralzam in a rak ra i chungkhar a har bik cem tiah nan ruahmi hna chungkhar pathum sponsor tuah ka duh hna tiah a rak ti hna i thlakhat ah dollar 300 lengmang hi a kuat hna i kum khat chung ralzam Saiha a cawm hna. Mah cu cuk ka ruah tikah hin siah challenge a kan pek ngai ṭung. Ka thei ṭung lo mah cucu. Pastor pakhat nih a ka chim rihmi cu Khrihfabu pakhat cu Kawlram Khrihfabu pakhat cu tukum cu Christmas decoration ca i kan hman hnga dingmi vialte le caw le vok kan thah thatin rawl kan i hrawm nak hnga dingmi a dih mi vialte hman loin a hliamkhuaimi kan pek. Atu ah hin hlan lio i ICBC Khrihfabu nih kan rak sakmi, kan rak bawmh vemi hna UCCF timi kha nan theih lai. UCCF sizung siang oh, sorry biakinn kha. Atu cu minung an karh tuk cang i an i tlum ti lo. Pumhnak an ngei ti lo i Bangla bantuk i sak chommi ah an i pum. Thlanglei Laitlang in si hna seh, cun Kawlram lei in siseh, Ashu Chin lei in siseh, training a rak kaimi hna le nun thap i pum aa pemi hna tampi an hong i cuka hmun ah cun thawngṭha an chim i tipil hi an pek cuahmah hna. Nungak nono mifim cathiam thiam hi 70 leng cuka hmun ah cun miphun le ram ca rian an ṭuan. Cu chungah MDiv a awngmi zong an um, law dihmi zong an um, BSc dihmi zong an um hna. Cuka ahcun pastor zong an i za lo atu ah hin pastor latu ding pastor lahkhah piakpi piaktu ding zong minung an kawl cuahmah. Biakinn te zong an i zat ti lo caah biakinn te zong sak an i tim cuahmah. Cuticun kan nu le kan pa, kan u le kan nau hna hi an cawlcang cuah. Ka hei ruah tikah hin Mathai thawngṭha chungah kan hmuhmi Jesuh Khrih a rak chuah lio caan i thil a cangmi bantuk khi kan ram ah hin a cang ti khi ka thinlung a um ngai. Kan ram ah hin ral a tho. Harnak fakpi kan tuar. Sihmanhsehlaw anmah le sining cio tein an ṭuan cuahmah ko. Saihan kan chimmi cu kan fale tete nan fale tete ngak refugee pawl sian a kaimi hna hi tang cheu in tang hra tiang Mizo holh hmanh an thiam lo nain sianginn ah pakhatnak pahnihnak pathumnak position an la thluahmah an ti. Ca an thiam tuk an ti. Kan fale tete zong cu mati cun ralzam an sinak lio te ah cuti cun ṭan an la cuahmah ko. Hi tluk in kan ram harnak kan ton lio ce ah hin ka hei ruahmi cu Pathian nih kan caah hin caan ṭha bik a kan chiahpiak caan a si ko. Jesuh Khrih zong Herod siangpahrang pa siangpahrang chiakha bik cem uknak ṭhalo bik cem thisen a luannak hmun ah a rak chuak ve ko. A siarem lo tuk, a ca a har tuk. Ralzam ah aa cang, a rak zam ve ko. Sinain khakha Pathian nih a caah caan za a ti bakmi si. Cucaah cun zeiruang dah hi bantuk caan chia le harnak kan ton hnga timi biahalnak a um kho. Pathian nih kan caah caan rem a ti si ahcun ralzam kan si lio caan ti zong kha kan caah Pathian nih a ṭha a rem a ti bik caan kha a si ko lai. Harnak kan ton cuahmah lio zong kha Pathian nih a rem a ṭha a ti caan kha a si ko lai. Pathian nih a caan a rem a ti cangmi cu zeihmanh nih kham khawh a si ti lo. Cucaah cun khoika hmun kan umnak paoh ah hin daihnak in caan kan hman ah siseh, ral le harnak i caan kan hman ah siseh, khoika i kan umnak paoh ah hin naute Jesuh Khrih Pathian nih a rem a ti a chuah cang hnu ahcun mi khamhtu a chuak ko dah kaw ti kha nihin ah hin hun chim ka duhmi a si. Kan chim kan relmi chungah Pathian a rem a ti ahcun kan caah thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. Amen. Atu cu.